سلام، في هاد la vidéo راح نديرو le premier chapitre تاع ال module microbiologie اللي هو le monde microbien. هاوليك le chapitre فيه واحد 27 pages، انا résumé تو في 10 pages تقدروا تقولوا. نبداو. هاد ال chapitre ساهل بزاف بزاف، تقدروا تكملوه في نهار ولا يومين. نبداو ب l'histoire de la microbiologie. كيما نعرفوا، la microbiologie c'est l'étude des organismes vivants de très petite taille، معناتها les micro-organismes qui sont inférieurs à 0,1 millimètre. معناتها la microbiologie c'est la science qui s'intéresse à étudier les micro-organismes. Les micro-organismes sont généralement، هاد les micro-organismes واش يقدروا يكونوا؟ يقدروا يكونوا des métazoaires، des protozoaires، des algues، des mycètes ولا des bactéries ولا des virus. دوكا نروحوا la découverte du monde microbien، كيفاش حتى les chercheurs découvr او هاد ال monde microbien. نبداو مع le Hollandais Antonie van Leeuwenhoek، 1632 1723. هذا Antonie van Leeuwenhoek، ن expliquer لكم كيفاش حتى découvra، تقدروا تقولوا كان parmi les premiers اللي découvra le monde microbien. كان هو يشري le tissu وكان ي utiliser، كان غير تما ما بانو les lentilles، كان ي utiliser les lentilles باش يشوف la qualité تاع ال tissu، الا تعجبو يشريه ولا ما يشريش. بدا ي découvrir واحد العفايس يشوفهم في ال tissu، ومن بعد بدا ي fabriquer des lentilles. هاد les lentilles قدروا يلحقوا un grossissement de 300 à 500 fois. واش بدا يدير؟ بدا يدير des descriptions و des dessins précis. هو الاول اللي كان يدير des descriptions et des dessins précis مور ما remarqua هاد les micro-organismes في ال tissu، وقدر يشوف des algues، des protozoaires و des grandes bactéries. هذا واسمو Antonie van Leeuwenhoek. واش كان يدير؟ Des descriptions et des dessins précis les micro-organismes اللي كان يقدر يشوفهم في ال tissu. Ensuite، مور ما assur او les chercheurs بلي صح كاين des micro-organismes، بداو ي poser و des questions. قال لك وشنو هو l'origine de la vie تاع هاد les micro-organismes؟ D'où viennent ces micro-organismes؟ ومن بعد بانو deux théories: la théorie selon laquelle la vie provient de non vivant، كان يقولوا باللي هاد les micro-organismes يخرجوا من le tissu mort تاع les animaux ولا les végétaux. Ça veut dire les micro-organismes proviennent de la décomposition de tissus animaux ولا végétaux morts. Une deuxième théorie ما كانتش d'accord معاهم، كانوا يديروا des expériences، يغليو اللحم، ومن بعد كي يغليو اللحم ولا يغليو des bouillons nutritifs هكا، يغليوهم، ما كانوش يلقاو les micro-organismes. كانوا يقولوا peut-être هاد les micro-organismes ما راهمش في ال tissu mort، راهم partout. Mais اللي كانوا مع la première théorie كان يقول لك رانا assur ينا كي رانا نغليو اللحم معناتها قتلنا هذوك les micro-organismes. صافي، بقاو يضربوا بيناتهم، نص يقول لك لا لا، نص يقول لك ايه، نص يقول لك les micro-organismes يجوا من le monde ولا ماشي من le monde، les micro-organismes يجوا من ال tissu mort. والاخرين ونص les chercheurs كان يقول لك non. حتى جا باستور ودار des expériences. واش دار؟ جوز l'air، جوز في هاد، دار trois expériences: جوز l'air على un coton، و une deuxième fois جوز l'air على un tube هكا فيه la chaleur، و la troisième fois جوزو على un tube فيه l'alcool. لقى بين ثلاثه ال bouillon تاعو في les trois cas stérile. واش découvra؟ Découvra بلي les micro-organismes sont tués par un acide fort كيما في هاد le cas، وقال لك les micro-organismes sont tués par la chaleur كيما هاد ال cas، وقال لك la filtration peut éliminer les micro-organismes. La filtration معناتها كي دار un coton هنا، les micro-organismes اللي كانوا في l'air ما كانوش يجوزوا. مالا قال لك les micro-organismes sont partout dans l'air ولا في la vie تاعنا نقدروا نلقاوهم partout. Ensuite، نروحوا ل un titre واحد اخر اللي هو le rôle des micro-organismes dans la transformation de la matière. معناتها شنو هو le rôle تاع les micro-organismes؟ Une transformation تاع une matière. مثلا une matière تولي حاجه واحده اخرى، ولا تقدروا تقولوا la décomposition de la matière. Les expériences de Spallanzani montrent que la fermentation ne se produit pas en absence des animalcules. قال لك بلي la fermentation، شغل التخثر ولا التخمر هذايا، ما يصرالناش نهار ما يكونوش عندنا des micro-organismes، ولا اللي هما à l'époque كانوا يسموهم des animalcules. معناتها la fermentation provoque une transformation dans le goût et la texture. وهاد la fermentation شكون اللي ياسوريها؟ ياسوريوها les micro-organismes ولا les animalcules. جا Pasteur qui a réfuté la théorie de la génération spontanée، اللي كانوا يقولوا باللي les micro-organismes يجوا من non vivant، من bon ماشي من non vivant، يجوا من ال tissu mort. هو كان بزاف intéressé لل fabrication de vin. كي كان بزاف intéressé لل fabrication de vin، واش كان يدير؟ كان يوتيليزي les micro-organismes في la fermentation باش يخدم لنا le vin. Alors قال لك les micro-organismes هادو ما يجوش من ال tissu mort، les micro-organismes هادوما يكزيستيو partout. هذا واش كانوا يديروا، كيفاش حتى عرفوا وشنو هو le rôle وكيفاش اوتيليزاو هاد le rôle تاع les micro-organismes في la transformation de la matière. ومن بعد جاو un titre واحد اخر يحكي لنا على postulat de Koch ولا postulat de Robert Koch. Robert Koch هذا il s'était intéressé à une maladie اللي هي charbon. C'est une maladie commune aux fermiers et à leurs animaux. Les fermiers هادو كان تحكمهم la maladie هادي تاع charbon من les animaux تاعهم. واش قدر يدير Robert Koch هذا؟ قدر يزولي la bactérie de charbon selon 4 étapes. هاد les 4 étapes سميناهم les postulats de Robert Koch. معناتها شنو هي la technique اللي اوتيليزاها Robert Koch باش يزولي la bactérie هادي اللي عرفها باللي هي la bactérie pathogène تاع la maladie تاع charbon؟ واش نديرو؟ La première des choses, isoler l'agent pathogène à partir d'un victime malade. يكون عندك victime malade، تيزولي منه l'agent pathogène ديالك. Cultiver l'agent pathogène en culture pure، نكولتيفيو l'agent pathogène. Infecter un hôte sain et montrer que l'organisme produit les symptômes classiques de la maladie. Ensuite, isoler le même micro-organisme à partir de nouvelles victimes. نعاودو نيزوليو هادو les 4 étapes نسميوهم les postulats de Koch. دوكا نروحو la notion de antisepsie. Antisepsie ولا اللي هي نقولها l'infection، كيفاش حتى ديكوفراوها ولا كيفاش حتى روماركاوها؟ وشكون اللي كان يروماركيها بزاف؟ C'est Joseph Lister. Joseph Lister هذا il a remarqué que le taux de mortalité تاع les chirurgies اللي يديرهم ماشي من la chirurgie elle-même mais من l'augmentation تاع le taux تاع l'infection مور ما يدير la chirurgie. ومن بعد ديكوفرا بلي كاين des micro-organismes هما اللي يسببوا هاد l'infection، وما كانش عندهم les désinfectants كامل. Alors واش كان يدير؟ بدا يوتيليزي ال phénol pour tremper les pansements chirurgicaux et pour vaporiser la salle d'opération, ainsi protéger les blessures. وهكذا بدا يروماركي باللي ما ولاوش يصراو des infections بزاف مور ما يدير la chirurgie. ومن بعد جا Pasteur bien sûr، دخلنا une autre notion اللي وسمها l'immunisation. L'immunisation, Pasteur في 1880 a réussi à isoler une bactérie responsable de la maladie des choléra des poules par les postulats de Koch. Pasteur حكم la technique ولا postulat de Koch، قدر يزولي l'agent pathogène اللي يسبب لنا الكوليرا des poules. و utilisa ها في un autre principe اللي سماه le principe de l'immunisation, اللي سماه le principe d'immunisation. واش حكم؟ حكم une culture pure vieille de 8 semaines de bactéries de choléra de poule. معناتها ال choléra de poule هذه خلاها 8 semaines حتى تقدروا تقولوا ال bactérie هذه ماتت وحدها. كانت في une culture pure، تقدروا تقولوا ماتت، معناتها ما دير والو ل la poule ديالنا. ومن بعد جاب une poule و inocula ها بال culture pure هذه. واش قعدت la poule en santé. حكم la même poule وجاب une autre culture virulente، معناتها هاد la culture virulente ويلا دخلت ل un corps تقدر تقتلو، une culture virulente de bactéries de choléra des poules، و injecta ها ولا inocula ها في la poule الاولى هذه، la poule الاولى اللي كانت مقبل فيها la bactérie، معناتها le corps تاعها يعرف la bactérie. هذيك la poule قعدت en santé. Par contre, كي inocula ها في une autre poule اللي ال corps تاعها ما كانش يعرف اصلا la bactérie هذيك، ماتت. معناتها هاد le principe سماه le principe de l'immunisation. معناتها هاد la poule, le corps ديالها اكتسب immunisation من le premier contact مع ال bactérie تاع ال choléra. C'est pour ça في le deuxième contact ما صرالها والو. C'est le principe d'immunisation. Le cours deuxième يحكي لنا على la place du monde microbien parmi les êtres vivants. معناتها كي assuraو بلي كاين un monde microbien, un monde ما نقدروش نشوفوه، بقاو حايرين وين يبلاسيوه، est-ce que مع les animaux ولا مع les végétaux, parce que هما واش كانوا يعرفوا؟ كانوا يعرفوا deux règnes. Le monde vivant تاعهم ي exister على deux règnes, les animaux, les végétaux. ومن بعد جا le zoologiste allemand Haeckel qui a proposé un troisième règne اللي سماه les protistes. هاد les protistes واش نلقاو فيهم؟ نلقاو فيهم، دار فيهم les algues, les protozoaires, les champignons et les bactéries. وقال بلي la différence entre les trois règnes, وقال بلي les animaux, les végétaux sont pluricellulaires و les protistes sont unicellulaires ويقدروا يكونوا parfois pluricellulaires. موراه جا le système selon 5 règnes de Whittaker. قال بلي le monde vivant فيه les monères, فيه les monères, فيه les protistes وفيه les mycètes. Les monères دخل فيهم les bactéries و les cyanobactéries, les protistes, des protozoaires et des algues microscopiques, et les mycètes قال بلي les levures et les moisissures. ولازم aussi نحفظوا le schéma page 11. En 1974, le manuel هذا تاع Burgess Manual of Determinative Bacteriology accepta le troisième règne تاع Whittaker. Mais il l'appelle cependant le règne des procaryotes. Le tableau 1, page 12 et 13, هذا un tableau لازم نحفظوه. هذا هو le deuxième cours كامل واش فيه. Le cours troisième يحكي لنا على les algues eucaryotes، يعطينا des caractères généraux تاع les algues procaryotes. قال لك sont unicellulaires, la forme ديالهم, elle peut être sphérique ou en faisceau, elles sont mobiles ou pas, et peuvent être mobiles ou pas, peuvent former des colonies multicellulaires. Les algues sont mobiles, possèdent des flagelles en paire ولا en amas ولا les flagelles uniques, peuvent avoir des tiges et des épines pour fixer, se produisent de façon sexuée ولا asexuée, organismes photosynthétiques aérobie, aérobie معناتها il a besoin de l'oxygène, se développe sur la neige ou sur les milieux chauds. معناتها احنا نعرفوا بلي les algues procaryotes se développent, peuvent développer في les milieux chauds ولا les milieux froids ولا les milieux اللي فيهم le sel, se développe sur la neige ou au milieu chaud. Possède trois sortes de pigments photosynthétiques. فيهم les phycobilines, فيهم les chlorophylles وفيهم les caroténoïdes وفيهم les caroténoïdes. يقدروا يكونوا aquatiques, c'est la plupart يكونوا aquatiques, producteurs de la matière organique et c'est la base de la majorité des chaînes alimentaires. هذوما les algues eucaryotes. Ils libèrent l'oxygène, synthèsent des vitamines A et D, produisent l'agar ou le gélose utilisé dans le produit pharmaceutique, peu من هاد les algues sont pathogènes ou peuvent produire des toxines. La classification تاعهم, les chercheurs ne sont pas encore d'accord على la classification تاع les algues, mais ils ont classé basé sur ces critères de classification. Les pigments, leur composition chimique, بازاو في la classification على les pigments, معناتها la composition chimique تاع les pigments. La nourriture en réserve, leur composition, les flagelles, est-ce que عندهم flagelles ولا لا لا, ou le nombre et la morphologie تاع هاد les flagelles, la paroi cellulaire تاعهم, l'organisation cellulaire et le cycle vital. ولازم aussi نحفظوا le tableau 1 page 16 ou 15, ça dépend, كاين اللي عندهم في la page 16, كاين اللي عندهم في la page 15. Le quatrième cours يحكي على les protozoaires. Toujours نبداو caractères généraux. La forme تاع les protozoaires, elle est ovale ولا sphérique, allongée ولا polymorphe. Peuvent atteindre moins de 1 micromètre ou bien plus de 600 micromètres. Eucaryotes unicellulaires, mobiles au moins d'une période de leur phase. عندها une importance في la chaîne alimentaire dans les milieux aquatiques, peuvent former des enveloppes temporaires, اللي هما des kystes. La plupart sont aquatiques, peuvent tolérer un grand pH. La plupart sont aérobies, معناتها ils ont besoin de l'oxygène, aérobie stricte ou anaérobie facultative. Reproduction sexuée ولا asexuée. La classification, les critères de classification تاع les protozoaires, c'est est-ce que عندهم des flagelles, des amibes, les cils et les sporozoaires. Les protozoaires عندنا quatre classes: Mastigophora, Sarcodina, Ciliata ou Sporozoa. Le cinquième cours et le dernier, c'est les cyanobactéries. Les caractères généraux تاع les cyanobactéries, c'est le plus grand groupe des prokaryotes. Ce sont photosynthétiques, unicellulaires, aspect sphérique bâtonnet, très proche des bactéries, multicellulaires, formés des filaments simples non ramifiés, au premier temps scissiparité. عندهم un certain temps, la division تاعهم تصرا ولا la reproduction تاعهم تصرا par une scissiparité. ومن بعد نروحو le dernier titre, c'est la comparaison entre les bactéries et les cyanobactéries. La nature de leurs pigments et leur pouvoir photosynthétique. Chacun, soit des cyanobactéries ولا les bactéries normales, عندهم une nature spéciale de leur pigment et leur pouvoir photosynthétique. Les bactéries photosynthétiques possèdent de la bactériochlorophylle. La cyanobactérie, comme les algues, possède le chlorophylle A et des caroténoïdes. Possèdent toutes des phycobilines, معناتها les bactéries ou les cyanobactéries, différentes couleurs. Les cyanobactéries ont une différente couleur, soit bleu, soit vert, soit rouge ولا brune. Chez les bactéries, la photosynthèse est anaérobie ولا en absence de l'eau. L'oxygène, يعني تقدروا تقول. Des cyanobactéries peuvent utiliser l'eau comme donneur d'électrons. تقدر utiliser l'eau comme un donneur d'électrons, هادو les cyanobactéries. Les bactéries, ils ont un photosystème 1. Les cyanobactéries ont un photosystème 1 et 2. Certaines espèces capables de fixer d'azote atmosphérique. هادو les cyanobactéries ولا les bactéries, certaines espèces, كل وحده فيهم تقدر تفيكسي l'azote atmosphérique. وبلا ما ننساو la planche page 23 ولا هذه la planche الاخرى. نحفظوها وسلام. هذا ما كان. C'est la fin de premier chapitre de module microbiologie. نتلاقاو في un autre résumé تاع un autre chapitre. سلام.